Wena besunge Insizwa. Unamanga. Yazi unamanga. Ane unamanga. Uyena uMashandu lo. Guys. Kodwa sibahle. Sikunde sinjena. Yazi ngigcobela ukuthi Hawu usakhohlwa basiphathele into zogcoba umlomo eClicks. Hawu, sebehlukile yini? No. Wemzi! Sukhuma sisi. Welwandle. Cobiza umzi lapha. Une. Sihambile. Boss. Yes. Ah. Sanibona. Uzubheda wena. Noma ungangibuka wena besungeya wena. Yebo. Hawu mzi ngi live lana. Uphi? Sewusangweni. Hey mamkhulu. Hello girl. Muhle kanje ma ukulukile. Vele niyakwazi. Ngigcoba. Wemula yini unyoko? Shaya mina. Wemula inyoko. Yadlala mzi, mzi into zokugcoba umlomo. Essence. Clicks. I'm not done. Ecwebezelayo mzi, mayingekho lecwebezelayo ye pink Eclear enganawo enganabo qhakaza. Please mzi. Ziwo 40 rand. Okay guys, umzala wami lo oh 100% ka grade 12 we maths every year. Mzi kuvalwa ngo-5 wena ngiyazi uzofika ngo-16 bani. Ayifuseke. Wena ana lokho umuntu kumele ahambe sekuthukile nje. Ngiyaphila unjani makhabaza? Abangithuke. Girl, you look pretty. Thank you. What's Where are you? Ngisekhaya. Kuyagundwa yini uma wemula? Yebo kuyagundwa. Are you ready for tomorrow? I'm ready for Saturday. Oh! Thembelihle lo. Indawo. Alright, nangaphansi Mhle kwekhaya. Mashando ngiyabonga. Eh, Mina nomzi same WhatsApp group. I watch the thing now. Siyamdala muhle. Thank you. Semuhle ngiyabonga bafethu. Eyani nendishi le? Hayi wemula. Ana, eyani nendishi? I don't know. Eyokudla kodwa. What? Angawashela. Yebo, yebo, yebo. Ngiyabuza, umile umbuzo. Hayi Semi. Hawu guys, kanti ningizwile? Bangizwile cabanga la kwi live. Siyaphila ngiyaphila. Guys, cela semuhle ngiyabonga. Can you please see yonke lesi? Basagcoba ibovu ngeke ngikwazi ukubaveza. The last time bengi live ngoba ningibona ngiba live namhlanje bebengibhenile. Bangibhena I think 3 days. Hello Mashanda, hello Wazambuhle ngiyabonga. Guys ngisacela ningiphekise, ngicela isipheko. Oh no no. Yo guys ngizocula ngani ivoice ngingasenayo. Memulo, yebo memulo. Sizwa ngenga. Ngiyabonga. Yeba zinsizwa enhlabafa Abafana bane zinsizwa ngenhla. zinsizwa. Yezinsizwa enhlabafa abafana bangeza. Ha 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 ha. We suka. Hayi bongisho ukuvuma naze navuma kamnandi bafethu. Cela ushaye idep awubhube save hlupha. Awu, nangona Njalo ke. sishaye idep. Hawu. Ngiyangizoletha amazambane. Noma yini dadewethu kubonga okuncane kubonga okukhulu. Okukhulu. Ayisho ingoma. Hayi dear, uwathenga amaphinifa malini? Amaphinifa ngiyamthenga umuntu odayisa amaphinifa, ngiwadayisa amaphinifa, ngiya-advertise, ngiyi-ambassador yaka-Slay Makoti. Sisi, please ask your sister to please respond to my order. Usisi wami lo odayisa amakhekhe. How long does it take? Because I think last time you were still celebrating. How long does it take in? Sicela ungasikhohlwa kwamavidiyo, sibona sizoba nawe ngenhliziyo. Angeke, angifuni. Yadlala. Ngiyacela. Better, better, better. Bad logic. Yeah. Yeah. Yebo. Kahle uyazi ngomama. Yebo, nodinga umuntu uzozizobuka kanti. Ngase Uyathwasa, ngiyathwasa. Your memulo, yes, my memulo. But guys, you can see my nyongo mas. Izolo bekuyinhlonyana. Umuhle ngisho ufake ibovu mfana, Nkosi yami, thank you. Hayi kunzima. Ugonqile, yes, ngigonqile. Cha, u-MT akakuqasha. Cha, nesicefe ubhube siyezwa. Uthe angishaya idepha, ngithi ngayishaya. Ya wayishaya. Hayi sis. Ashami Nkosazana, hello. Umcimbi omuhle, my love. Thank you. How? Kodwa unekhanda elihle, ngiyabonga. Indaba. Hawu uyazenza nje wehlelo. Ugceba phansi kweqhezu. Uyakulaya nawe, angithi ngigqoke izinto. Hayi bo. Ngiyabonga nono. Wenzelani? Guys, ni right Scott. Kunini thina sasingawubona umhlaba. Yadlala. How? Siwubonile izolo. Hey, Kunjani lapho ngaphandle? Amaphoyisa. Ngizolwini icala. Alright. Hey, bizana amaphoyisa. Looking good, baby. All the best for the weekend. Thank you. Guys, angazi ukuthi ngizocula kanjani. Anginayo ivoice. Anginayo ivoice. Akazi ngizocula ngani. Hayi khuleka. Anene mina nginenzile nje. Ntombazane. Awu pro girl. Nginenzile mina nje. Awena. Hayi, niyazi ukuthi nibangani nini. Enhle sithando sami sibonisa. Ngiyabonga Bookie. Noluthando M. You look pretty. Anele angisakazi. Ngikhona webunhle, oh. Who's Bunhle? Hey, Ushaya zibanjani ufake lezi zeBrazil. Hawu. Ngiyabonga. Ukubloma mina ngizofika ngigiye ngesibhamu. Silahle ngiphume kanje. Usemnambithi ezakheni kade. Andile. Hawu kusama wenzani manje? Jilala. Tililili. Jilala. Tililili. Jilala. Tililili. Jilala. Namsheliwa. Watata. Hey, wabona mina watata. Ha! Watata. Ngithi mana msheliwa. Ho! Watata. Hey, wabona mina watata. Watata. Tilililili. Jilala. Ho, ho, ho. Jilala. Tilililili. Jilala. Ngithi mana msheliwa. Liyavela ilanga guys. Watata. Hey, wabona mina wata. Ayibo, save your voice. Hayi, akusiyimashile vele le voice ayisekho. Sengizithumela asanda zozivela. Yabo indaba yakho wena. Kuku sekude ukuthi sizwane mina nawe. Kulate bafana bami yini kodwa? Hawu kulate ke manje. Yabona manje kulate ngempela ukuthi angikhali. Angazi ukuthi ngikhaleleni ukuthi kodwa ukuthi angikhali. Ntombi kuyafiwa. Akuntombi kuyafiwa. Yebo yebo yebo. Ho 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 ho. Niba ungakanti bangavela abanye. Abanye basagcoba Nkosi yami abagqokile. Nifuna ngibhoyine futhi ku-live. Siba u-3 kuphela. I think I saw you in a music video. I don't really remember the song, but there's also Mercy. Yeah. Ngifuna ukusho njalo, nkosi yami. Uthini? Uthini uze? Kahle, ngeke ukubone inzuzu wena ngani. Ngani? Lezi iy'nyawo ezifakile lezi zinto. Ngoleni? Icici lenzeni? Ngoleni? Yini? Senamile, sobonana khona. Sicela ukubona abavumelani. Mase beqedile ukugqoka, ngizobabona. Cha. Shando kandaba. Yebo. I'm gonna buy Christmas clothes for you. Sorry. Please. Can I please? Ask us. Kwamele sibekezele. Amele sibekezele thina sishuwa. Ah ha. Hamba ha. Kwakuhle lokhu yimini lokhu. He. Wait to do umemulo, yes. Unjani? Ngiyaphila Nandipha, unjani? Wemula yini unyoko? Bose ufuna usinale musuke ufuna ungiqhatha sis. Oh, sengifuna ukuthi ningisuseke manje ke. Ibovu. Ngifuna ukungisusa, okay. Siyaxolisa Khwezi. Okay ke Thembi, kuthiwa right. Nenda sezakheni kadini. Where can I buy that thing on your face? What's the name of it? Ibovu. Uzothola emgaqweni noma ikephi. Angazi ngizothini. Kaze ngakuthaphela po screen. Oh, ngiyabonga Mandy. Ngingabaleka uma ngingakuboni ebusuku. Alright. Ngiyezwa kuthiwa bangabaleka uma bengasiboni ebusuku. Oh. Oh. Siyomkhovu. It's like that now, huh? So it's like that. So it's like that now. Umntana udlala bafana, dlala bafana, udlala bafana. Umntana udlala bafana, dlala bafana, udlala bafana. Umntana udlala bafana. Dlala bafana, dlala bafana. Umntana udlala bafana. Khona usekumele izolo hawu asiphile senadla labafana. Hawu. Nkosi yami. Ngiyakutshela. Oh, my Lord. So in Zulu culture, uba yimi nene anyone? Hawu, ayi. Ibovu ngichaza explanation ubani uchazini? Angazi noma kuyongilungela. Congratulations sis. Ngiyabonga mama. Ngilapha nendawo ezakheni kadini. Uyaphapha lo uthi angibaleka. Kodwa unangaki na 21? Hi, hello. Uziphahle. Ngiyabonga, ngizokwenza kanjalo. Hi, Dudu, unjani? Ngiyaphila, unjani? Lingashi lelo. Selishile vele. What happened to your hair? Ngigundile inwele nkosi yami. Ngisho ugunilami. Ngiyabonga Ndumiso. Ngivumeni ngenkunzi sami ningicula le please. Hayi, mina ngisakwazi ukuthi ngiqala amaculo because ivoice ivele ihambe. Mamthe muhle mama, ngiyabonga okuhle. Abakagqoki khona angeke abafethu ngeso angisi right ngavula la manje. Iphi packs, iphi packs. Mama, Yebo. hawu ngaze ngachazeka-ke. Yabo? Yebo, ngaze Iya kamnandi kanjani? Oh. Saqale lo bevuma. Guys, why nithi nivuma? You look so gorgeous. Thank you, Elihle. Good morning. Morning. Umntana udlala Abasho le uthe ngivumeni nginkunzi. How is your day? Usilanga lami nje belunje bengilokhu ngilele sivuke salala. Sivukile sadla salala kunjani mshana wami umalume. Ngiyaphila malume. Umalume angithi uyeza nama ching ching. Ngeze lapho ziushani nge20. Okay, sidinga kakhulu izinto egcwele endlini. Reality, I am bored. Hello Shandelihle, hello. Guys, ish, mina ngeke yabo la angeke buzani kwabanye. Umuntu ozothi what is it that's in your face? Ifakelwani na ah eh. Ku-late for kuchaza. What are your plans for the weekend? Ngiyamula nge-weekend. Uyi-role model wami, ngiyafisa uNkulunkulu angihlanganisa nangibona. Iy'ntaba kuphela ezingahlangani mama, mina nawe sohlangana, khululeka. Wema, uthi umalume umkhuliseni uyeza. Umalume umkhuliseni. Usho la ku-live ngithi cela aze ngilama-ching-ching. You're always beautiful, thank you. It's your event, yes. Faka umzimba wonke, yes. Unemicimbi ngeyi-20 December. Hey TNN. Umlilo, umlilo, ngizimele. Abafuni ukuqala mina. Yeah, hayi bo uzivulela umnyango la. I even followed you because I really believe and follow my dream. Thank you, Okuhle. It looks so even though you cut your hair. Thank you. Sa umalume uyobe iphethe ungasabi. Ufunani sisi wami? Kanjena ayiboma wakho uzokhala. Good luck from work. Ngiyabonga amagebe. Uthawula usuke nangima wakho phela ngakhani inyembezi. Uthe ufuna nani? Ngiyabonga mntasi. Oh. Tia. Hello. Beautiful. Guys, iphi into agcoba umlomo? Ungibambe. Bathe bafuna umbona la. Cela unginekele la khona uzobona. Hello, hello people. Kwazovela phela bathe bafuna. Umlilo. Asala. Umlilo. Esaba. Umlilo. Vuma phela. Ngiyafunda la. Umlilo. Una. Umlilo ngivumeni Sobana nje. Ah, sengizofunda kanjani? Ama-comments sovela so 3. Ngihamba noThembi. Sokuphoxa. Sokuphoxa mfanami. Yabona-ke futhi uhamba noThembi noKhwezi. Sokushaya nje ngeke sokushaya. Guys, why nivula umnyango? Uma ubevulile. Ngeza ngama-news. Thenga ngenkomo abafazi hambe bethenga amahlahla. Hawu. Aniphendule phela. Cha siyizimpelesi zikaMashandu. Wonke umuntu la egcekeni yami. Khanyisani shando mamthiyazi nenzani sigonqile. Hawu guys. Ndaba. Why sihlupheke kangaka vele? Hawu. Khona Mashandu. Sangaze ngibulale. Khona nje wena mama. Cobisa. Cobisa. Oh. Uyazibona ukuthi usunjani umuntu omnyama? Ngenzeni? Ngimshaya nefoni umamazi uyayishiya. Manje iyarekhoda. Wenze ngamabomu. Nangithi namanje iyarecord. Ngiphinde ngiyoke ngiphinde. Hawe ma guys yabona la ibulalekile lona yami. Ayi, ayibona nje. Ngiyahamba ngiyo. Wena lo thunusa lapha futhi. Noma uanele. Uma kuhlangana abantu iyavela lapha iyaduma. Ngiyadunusa. Neyibuni. Cela udelete leyo video. Akakhona iphathi esithandayo la kumele ukuthi uyitrim. Siphaze emsebenzini. Umuhle ngiyabona. Ah! Lesi zami lezi zuthu ngina 2 kuphela. Ngicabanga sesiba u8. Hi guys, hello. Mnganami sizo mhlathe. Wozani, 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 wozani. Woza sikhokho kukhona uSima lapho, uba uSima bamthiya njalo. Hello, nimula mula mina. Wenza pha amaleshi zakho. Amaleshi zami ngwenza eGoli mina. Futhi baxoxa. Wo, ucabanga ukuthi asiphile ukundile no. Kukhona okwenzakalile yabo. Unforeseen circumstances. Alidele ukugunda kwa asiphile. Not that. Lutho bengiyisupport. No, she's just supporting me. Njengoba ngikundile. Ngiyabona ukuthi she's a supportive friend. Ngiyasapotha nje nkosi Uyasupport. yami. Niyambona muhle naye wazaphela futhi uzovela uThembi. Thembi mama. Thembi mama. Mhlawumbe leyo ngane yakho yakubongileyo. Cabanga ingi-WhatsApp-ile yathi yo, oh, you are not responding to my text. Oh, ngithe hello, wathi why do you take time to respond to my text? Wathi yabona-ke lo ngijwayela la. I think ngim-blockile, noma ngim-blockile noma. Why do you wanna join? Ho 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 ho. Ishi. Ithini kanje la? Yes. Mkhonto. Awe mkhonto. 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 Khona hayi guys. Twins sinamawele. Yebo sinamawele singaphili. Khona uthi asiphile. Ubani lona? Yiphi team ezokusinda? Yeke loyo. Abasesiwani njani we mama? Malini kunibona? No, 10 rand nje. Hayi mesh. Uber Eats for the ladies, please. Please. You can just send money for the Uber Eats. I think, I don't know. I've never used it. Okay. So beautiful. Siyabonga wabantu. Owami Nkosi yami nayi inyongo guys, nayi inyongo. Hey wemaqonda. Hayi. Okusho ukuthi Guys, wasani senzeni umkhonto. U-Akhanye. U-Akhanye. U-Akhanye lwade umbuza. U-Akhanye. Oh, no, siyabonga. Wemkhonto. Anyakazi. Wemkhonto. Asiveni kahle guys. Wemkhonto. Anyakazi. Wemkhonto. Eish, senze kanjani? Wemkhonto. Anyakazi. Angeke ke sibonakale kanje. Beke lapha. Sime kuyo. Go. Lapha. Sime. Still nje asisoba mnyama ke phela this side. Bamnyama? No. Hayi ngaphansi mina sitolo. Wemkhonto. Anyakazi. Wemkhonto. Wemkhonto. Anyakazi. Wemkhonto. Wemkhonto. Anyakazi. Wemkhonto. Enkonyane kanda. Enkonyane kanda. Enkonyane kanda. Enkonyane kanda. Awemkhonto. Mkhonto. Awemkhonto. Mkhonto. Awemkhonto. Mkhonto. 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 Sebefuna ukubulala. Buka ngathi nibuya entabeni, okay. Yebo. Kade umbuzo bavelani? Impela esineziwu-2 nasi. Yithi lapha. Hayi yebo. Imnandi kodwa lena. Singavalayo manje siyabonakala lapha. Ngaphandle. Eh, cela nimhlambe. Cela nimchaloze. Wemkhonto. Anyakazi. Wemkhonto. Wemkhonto. Anyakazi. Wemkhonto. Awemkhonto. Wemkhonto. Wemkhonto. Laphiba. Wemkhonto. Into enenzayo. Sanibona. Sanibona. Ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Siyabhimba. Ke nenze ngibone. Jesu. Niyaphila bantwana. Siyaphila. Ngisendrithi. Yeah. Kuningi manje. Sasivalelekile nkosi Uphi yami. lo sisi awugeza umadidi yena? Muphi? Lwandle. Ulwandle ukhona la around. Ulwandle. Yeah. Ulwandle ngaphandle. ulana. Ngaphandle. Ungaphandle. Ageza umadidi. No. Ula ngapha. Ubu. Oh. Yeah. Ngizekuyena. Ngathi inkulu into ebesiyenza. Yo. Senikhathele. Hayibo, sikhathele manje. Sesikhathele sigide kakhulu izolo. Elangeni. Sona. Yeah. Hayi sekuyilesini Friday. Awuna kusasa ngithi asilale. Sanibona sasa. Asilale kusasa sobe sigide ubusuku bonke. Yebo. Kube umgqibelo ma. Kusazofika. Sorry. Sanibonani. Ninjani? Ngiyaphila. Siyaphila. Hayi bo. Njani abantwana? Hayi ngibona nje mina. Nangu nje Hayi bo mina ngisho ulwandle umulayo. u-Anele omulayo. Uzaxakeka. Inhle le video. Asacuba kahle ubovu ebusweni. Uyabona? Hayibo. Siyaqala. Ngeke basixoxe nalezi ngane. Imina guys, imina. Sekuzoshaya. Mina ngigcobo aspirin. Hawu, Uthe izolo uyaza kulahla. hawu. Siyangidayisa-ke manje. Guys, asidlale ingoma, ingoma sayidlala. Ungathi nje avumelekile ngoma. Asivumelekile. Usho njalo. No, efonini sengisho ukudlala esipikheni, ukudlala maybe. Esokwenza. Ukuza it's a must ukugunda amamoli. Yes mama. Kwangithi sususa isinyama usuqala kabusha, uqala phansi. So kususa isinyama because nezinto osukugqokile during umgonqo ziyashisa. Hayi uyayithanda leyo ngoma. Iseqaleni. Angazi phela ngizokhethani. Yehlisa kancane asiphe. Mina ngithanda iy'nyawo zakho uzungibone ngani iy'nyawo zakho. Angikwazi ngikutshela. Uyayazi le sazoxhumelana inkosi yamagcokama. Amaqondana. Bayibo, ubani usazoxhumelana? Wo noma ungavuli amaqondana ka-Jaiva Ziningi. Kusemnambithi ezakheni kaDikiwe. I love your videos. Guys, ingane yami le ithi auntie. Hayibo, nayi. Ayisakhophozelwe ma. Hop, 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 hop. Ushingela mina nje. Ha ha hey. Ushingela mina. Guys, kusemnambithi ezakheni kadini. Njani manje? Hayibo, kanti siyagula meke ungafa. Siyagula. Kanjani vele asikho. Shazama. Thank you. Uma ngiyibopha ngiyigoqa iyaveza ukuthi Hayibo. Kwenzenjani? Ya phela bengenzela phela ukuthi ba Wabona mina watatase. Watata. Wabona mina. Ha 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 ha. Hala mamkhulu. Yes. Hayi mamkhulu asangiqeda. Woza. Awu. Ngunezilo. Naze nabahle voice yakho yaba. Siyeza Jesu siyeza siyigoli. Ha suka negoli. Niyayizwa leyo nto. Ha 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 ha. Ha wazwa intombi bashandu. Ha. Insizwa zingedla. Okay, woza thi. Bani? Woza. Why lokhu nje la? Because abasho ngomthweni Nkosi yami. Siyeza wozani. Ha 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 ha. Uma ngiyosha. Hello. Ngicela niyenzelani le nto? Ma? Let's ha. Angisho. Thank you, Mawande. Yes, yes, yes. You have a son. Tell again. Gogo, Fonele ma. anginankinga owakho. Yebo, yebo gogo, yebo. Ngavele ngamthanda logundile ayi wena angeke. Nangu, nangu Thembi. Oh. Umntaka ma lona. Maqhamane lo. Sichazeleni. Uyenzelani le nto? Iyayenziwa nje just for fun. Insizwa zingedla. Uqonqoswa abantu abawu-3 cha abawu-2 yimina wesithathu. Ngiyamcela uThembi. Ukhwezi lona, ukhwezi. Umfowethu. Mina ngu-Anja. Thembi wanjabulani. Yo. Kuselu. Selu akekho usetanga. Uzolufunda egoli? Ethekwini. Ngibambona ngaso ngesikhathi. Sekuphendula ukuthi yini kuwenzelani umemulo? Akazi konke ngazi. Cela uchazele. Ngakahle mina siyabonga gogo. Yini coming of age ceremony angithi? Yebo. Yenzelwa umuntu wesifazane, yabo. Engabe selungiselela ukuthi mhlawumbe sengagana. Yabo. Angithi? Phela ngibona ku Google phela usho njalo. Hayibo. Ngempela? Guys. Ay, shuthi angazi-ke. Umemulo. Umemulo lwezisebenzi. Njengamanje sigonqile ukuthi kuzoba nomemulo. Umemulo wenziwelwa intombazane Ngingawazi ey'phathe umemulo kahle. akabuze komalume bakhe. Ngempela futhi. Siyaxolisa kodwa. Siyambongela. Lo ngawazi umemulo ngaba. Hayi zinhle emhlabeni yabo. Wenzani wena? Hayi Imnandi. njani my friend ngiyaphila. Mina my friend. Hawu. No ngiyabuza siba u3 nje. Umulo wabani wami. Esigqoke ngayo. Kahle sebe. Gonqile nje na. Ngiyawazi indlela esigqoke ngayo. Indwangu. Indwangu lesigqokile. Ngoba ziyashisa uma kuphela umemulo. Sigqoke indwangu because manigonqile izinto esenigonqe ngazo ziyashisa so ngesikwazi ukushisa iy'mpahla zethu. That's why we decided ukuthi sithenge indwangu so that sizoshisa yona after umemulo. Because njengoba sila sinesinyama kuzomele ukuthi siyosikhipha futhi masiqeda. Mina ngabe ngisaqala ngisengikhathele. Hayi mina ngingase ngisilile. Sengathi ngahlangana. Izilwane ezinje. Wesibe yini futhi khona la? Sengathi ngahlangana. Sengathi ngahlangana. Fihlwane. Futhi umhloso kundecela. Ngiyabonga mama. Hello emengintando. Hayi ukuthi kumele uyifihle ngifihleni. Guys, that's why ngingafuni into ngiphendule because abanye banezinto zabo abazazi bodwa. So ngeke senze into ethanda wena. Yabo. Yingakho ngingafuni into ngichaze. Ningabe nisabuza mina. Ngingabuzi lutho ayikho into engayo. Angangibuzi ngiyangiphendula. Thank you, Ntanga. Fuck your seatbelt. Fuck your seatbelt. Wait, Let him do it himself. Oh. Let him do it himself. Wena lo siyapractice ke namhlanje. Put it. Ngiyilwane mina. Oh yes, yes. Ngomlilo soqa. Sasa. Uthembu wami siqhubeka. Yabo. Thank you so much. Who? Who? My shame because Siyabonga. Thank you. I'm instead reading book. Awuzingane. Umcimbi ungoSaturday. Bonus point. Siyabonga. Siyabonga. Wema. Ma. Sizocela nisilandele induku kugokuphilile. Noma kusasa. Isivulo ngasathatha vele. Hayi, iseduze kodwa. Ka eh. Khona sithemba ifunda man. Ba, enze njani? Ba, vele ba. Babuya phezulu. Angazi kunjani njani. Basha. Bantani. Angiyazi kodwa khona But it's something along those lines. Oh. Ngisemnandi yes. Don't have to be big, babe. Babizwa ngey'lwane vele. Siyabonga. Basha, i-hips lathembi. Elimhlophe Nkosi yami. Niyanaka bo. Yazi. Ayo, ngicela ungiyeke mina ngalona wema. Angifuni nje ukukhuluma naye. Lo angifuni nje ukukhuluma naye, anginaso strength sokukhuluma naye. Wrong. Guys, ngiyacela ukuthi ningabi nemibono yenu. Umuntu uzoba nombono kumemulo wakhe azokuyenzelwa abazali bakhe. Lo owami. Guys, ilapho nje. Mina ngifuna umuntu azongitshela ukuthi ngenzeni. Umuntu akabe nombono ememulweni wakhe azowenzelwa abazali bakhe. Thank you. Cha uyahamba bonotheni. Nokushintsha le ngoma idlala la. Asiyazi. Ngaxolisa ukukhala phambi kwenu. Hayi le nto ingihlukumezile. Hawu Mathembani. Wena ngiyafuna nokukhuluma. Ithini ngalo? Ngalo yini igama lacula? Hala makhosi. Amakhosi ango. Hello. Kodwa kunzima kona. Yebo, yebo. Basha. Woza mama. Turn around what? Bonke national anthem. Lena iculayo ngazuthi yasho thina amagama. Ngixolele ngale mbuzo ukuthi nje mina ngingasamfundo odlalayo. Ngibona ngezenzo. Asilohlala uchazekayo. Bathi action speaks louder than words. Iye nize kusha abantu abathandanayo. Ngixolele ukuthanda. Ngamela yamagamayo. Ngixolele ngakanayo. Yeluyeke ngikusebenzise le nto lena oyizamayo. Seshaya. Kodwa mamkhulu yini? Hello team. Umoba loyo gogo. Thank you Lindo ukuthi memulo wami lo awumendi. Umfundo ngiyabuya lapho. Oh, Nkosi. Nami ngiyabuya lapho. Buya sakudinga vele mawethu. Angizazi ngempela, angizazi. Sebe ngibonisa ngicula, ngiyazi le ngoma engiculayo. Yebo asibonwa, sivula ikhethini lana kancane because sifuna i-light, sibonwa oma kuphela because vele ibona abasiza abezayo bazosinikeza izinto. Guys, siyalazi usiko sejubithu. Sisenambithe zakhe nadini hlala kuphi? Ngaze ngabe nikhulisa bona. Manje nje ekhaya wayengenzi. Awukahle manje. Uyabona ke. Inhliziyo. Usisifundo sigcobile. Cela usishayele izandla. Lo ngiyamtshela akabhalanga lutho. Nikita kwindawo Izangoma. Sizangoma. Lo wempandla nkulunkulu bani wempandla? Ngizangoma yes. Siyabonga. Thank you. Uzongibona ngaso wakho. Ayi itshitshi cha amatshitshi. Obviously sinamatshitshi. Ngiyadlala Nkosi yami. Udlala mfethu uthi uyadlala. Ngiyadlala ukuthi singamatshitshi. Samatshitshi. Siyabonga wemsa uzozoshada. Ngamabafana kodwa. Abahle siyabonga. Ngiye emhlangeni Jesu. Siyaphula emhlangeni. Jesu yaphula emhlangeni. Inhlanhla kho kungakulinga nje usijwayele. Iphula yini manje Ngibona emhlangeni? uzodimana isende. Ma kumele sizoyidla. Letha, ilethe, senda manje. Manje. Cela ukunifollowa nonke. Ishano ukuthi nobani guys. As TikTok. Ngumachana wena. Qoza bo. Abangakwazi ukugqoka. Nami angikwazi. Isilimo. Hayi. Yabo ukuthi nivele ngisukele mase ngenza futhi bese ngiyahlela. Sifika ngo-Saturday. Khona ukuthi siphokaza ngisamazi. Bengithi ntshontshe. Bengithi ntshontshe. Nangu mashana. Hawu sikaza ngisamazi. Hawu. Asanda wako plan. Hello Asanda. Ngiyala mashana. Yena mupho ngumashana. Ukhwezi. Angina ngumzekelo omuhle ezingane. Siyabonga Anele. Sokanana bazukulu. Khona kodwa umsikhanda uzofa wathi. Ngisixolisa. Abantwana ngiyadela ulona. Sengibuya nami. Sijula sizesikhudu. Lambila ushe. Buya. Buya ekhaya. Buya ekhaya. Hayi sisifundo. Lami ngisabanga. Ngazi namahle so siyabonga. Thank you. Thank you. Hey, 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 hey. Yes. Kodwa mina Amantombi akaZulu. Ngifika siyabonga vacation yaseSouth Ngama-tweet. Cha sona Ah. Ithi location yaseSouth ithi Ladysmith Ezakheni 2299. Kunenyoni How ngaphandle. many how many cows? Ezu-12. Ngcono khona. Awu tshwala be. Utshwala be. Awu mamkhulu utshwala bethu. Ngiyathatha ngiyathatha ngiyathatha. Sogana nabasi. Ngikushaya mina. Ngiphuze. Ngiyacela aunty. Phuze. Umuntu ucele ekugcineni, ngiyacela anti ucele. Ngimcabele omunye. Ngenzela uphuzile naye. Oh ngoba esethule njengathi angaphuza ngathi akazi lutho. Hawu, akasathule. Sethulile manje. Kanti ngiyenzeni mina? Do you okay? Kanti ngone ba? Oh. What's going on? Nothing's going on. Oh. Hey wemaqondana. Kusho ukuthi ngiyofahleli yedwa. Aqonda nami kanti usuhleli manje. Nazi nabahle siyabonga nikhomthe. Hawu. Twakithi. Nikahle siyabonga Little D. Ebo mama ubengashela ngokwazi. Mina mezingathi mama ngicela igama lakho kusho ukuthi into kwelidabulisa. Khona masikandi ngawazi. No. Nayi ngicela i-word of the day lenkosi lapha. Namagama angcuma semphelele. Semphelele. Ilini imali. Ngijwayele lento mina ngisengikhathele. Hayi. Ceremony kababa yami. Ngifuna leyo song. Thank you. Please explain to me. Ngiphila amazuzu. Hayi asinama zosuku lwenkosi zoma. Word of the day kodwa Thank wena you. ungasikho asinankinga. Ngishaya ingoma yenu badlala. Yebo, please accept me. Ngi-accept kuphi? Ngithenge for your yani ceremony kabani yami. Ngibahle niyazi. Thank you Mashando. Hello. Energy yakho kodwa. Ndinenyama. Ubuhle bakho buphelele. Amagama oncume sengiphelele. Uthi ngibalekele inyama. Kuphi? Nangu sibika ngentombi uthi asimxhumanise nosisi welona wesigqoko. Lapho-ke usisi wesigqoko ngu-anti wakhe. Ngitshela u-anti wakhe lokho. Ingane. Wow. Shuthi niyamedelela. Hayi cha, shuthi angiboni. Bayakweyisa. Uma nginawe ngiphelele. Imali imali ngikuthengele. Uphelele. Hawu ayi cha benze sure sisi. Bengifuna ukuthi Wayikala nje bengifuna impandla yami. ukuthi ngicishe ngaya nasekhanda edlala wena. Cishe ngathi nasekhanda. Bafuna ukuthi balethe baloniswa ngentombi. Yini? Siyabonga mama. Thank you. Are you a blogger no? What is the paint and after? Okay. For not judging, just curious. Guys, I've been explaining. Okay, please. Ezinhloso ezinhle angeke ngeke ngize ngikulahle angeke ngeke ngize ngikuphoxe yohlala na Ayisho ukuthi ngiyohlala ngikhona. Ay, angazi. Ayi, asinoko noko. Hayi. I'm not a vlogger, I've been saying. No, beku white, mom. No, isiketi esi-white. You can wear anything, yeah. Asinoko noko. Uyamula, yes. Pin the comments, avoid low uphendula. Ayikho nje ile phezulu. Uyakwazi ukucula no angikwazi. Oh, yeah. Ithini le ngoma ethi? Dlala makhosengo. Sure uyalazi lo. Uyalazi for sure. Noma ngabe kuthiwa amabhubesi, noma ngabe kuthiwa eka yeah. Asazi nje thini. Eyemfazi emnyama leyo ngoma. Hey. Noma kuthiwa khona amabhubesi, noma kuthiwa khona amahhashi. Ngiyabonga kakhulu. Ngimashana sekhaya. Semlambithi zakhe ngadini. You must come out to me. Bye bye guys, I'm not right to uphendula. Angikuze khani zokucimela. Ngiyasazi ukucimela sisaqeda ukucimela. Ha! I like it for the makeup. Cha mina ngiyenzi mina leculayo. What phone are you using? 16 Pro Max. Muhle kodwa, thank you. Hawu, mayiyona le? Into yokugcoba. Yeah. Hawu. Ngizishaya isifuba ngiqhanyana. Kanti mina ngihlezi ngingena-battery, you know what? Every day angina-battery, every day. Nami eish, ngithe ngifuna nokuya e-toilet. Bye bye guys. Eish.